Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana nibak malam yang mulia nyoe, Allah Ta'ala memberikan kesempatan kepada geutanyoe banmandum untuk mengikuti majlis taklim dan menyantuni para yatim piatu yang barusan geutanyoe lakukan dengan jumlah aneuk-aneuk tanyoe yang mendapatkan santunan yang na dalam kemukiman geutanyoe nyoe untuk kali nyoe leubeh kureueng dalam laporan buku panitia 95 droe. Semoga acara nyoe nyang geutanyoe peubuet dan nyang ka tameutanggong-tanggong jaweueb bacut-bacut sapo, baik daripada pihak remaja masjid, para imam nyang na dalam gampông, para teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan dan imum mukim nyang na dalam kemukiman geutanyoe nyoe mendapatkan pahala dari Allah, diberikan kemaafan, diampuni segala kesalahan, dan akan diberkati perjalanan geutanyoe bak masa yang akan datang. Semoga geutanyoe mandum selalu saja mendapatkan hidayah, maunah Allah dan maghfirah Allah untuk lebih mudah bak tajalankan agama Allah, tapeutimang ubé mampu geutanyoe dan bék geupuruh geutanyoe lé Allah orang yang mengkhianati agama Allah. Terima kasih kepada mandum para donatur, simpatisan di mana pun berada, khususnya abang-abang, saudara-saudara kamoe nyang na di dalam rantau sana, nyang jiôh ureuëng droen daripada kampung halaman, tetapi neuteupeue malam nyoe na santunan. Dan jauh sebelum ini, ka lheueh trok panitia penyelenggara santunan u teumpat droeneuh melalui media resmi nibak malam nyoe. Tapeupinjam akun ulôn tuan untuk neuikuti acara santunan bunoe uroe, bunoe tanyoe lakukan persiapan jih dari bunoe uroe, dan alhamdulillah, titipan ureuëng droeneuh nyang ka neujok bak panitia, alhamdulillah, sudah selesai diserahkan kepada yang berhak menerimanya. Ureuëng droen mandum nyang ka neubantu acara nyoe, nyang ka neutulông aneuëk-aneuëk nyoe, seumampu pertolongan nyang geutanyoe berikan walaupun hana sempurna. Meunyoe taneuk peugah sempurna dalam dunia nyoe hana. Dan meunan cit keupada mak-mak kamoe nyang ka neupeuizin aneuëk droeneuh geujak keunoe malam nyoe geujak cok ala kadar titipan bingkisan daripada para pihak panitia. Semoga berguna walaupun itu percuma. Jangan lihat seberapa banyak materi yang diberikan, tetapi kita mesti mensyukur di antara saudara-saudara geutanyoe masih banyak yang mau peduli terhadap kebutuhan yang dibutuhkan walaupun tak mencukupi oleh para yatim piatu. Semoga ke depan geutanyoe mampu tajok kepada fakir miskin nyang na dalam kalangan geutanyoe. Nyang bék na dalam pikeran geutanyoe, ureuëng meuseudeukah leubeh-leubeh tajok keupada ureuëng nyang sangat membutuhkan, nyang sangat membutuhkan beulayan kasih sayang dan perhatian, yaitu para yatim dan fakir miskin. Jangan pernah kita meragukan dengan memberi kita akan miskin. Wallah, kata Rasulullah, Nabi neumeusumpah, "Wallah, la faqra liman tasaddaqa." Tidak ada sedikit pun dan tidak perlu engkau ragukan dengan engkau menyumbang, memberikan bantuan kepada yang membutuhkan, baik itu berupa tempat ibadat dan insan yang bernyawa, engkau akan miskin dalam dunia, tidak akan pernah. Wallah, demi Allah, ureuëng meuseudeukah han papa geupeugah lé Rasulullah. Meunyoe Nabi peugah han tapatéh, soe keu taneuk patéh? Meunyoe Allah Taala ka neubri jaminan, kenapa kita masih berprasangka yang tidak-tidak? Allah neupeugah dalam Al-Quran, dikira lé ureuëng nyang kira, neupeugah lé Allah, dikira lé hamba Lôn, mereka menyangka dengan mereka bakhil terhadap pemberian nikmat yang telah Aku berikan. Kalau seandainya mereka memberikan itu nikmat kepada yang lain, mereka akan kikir. Mereka menganggap ngon sabab geubantu ureuëng laén, gobnyan akan gasien ngon geupeukriet droe geuh, geukira nyan nyang leubeh gét. Khairan lahum, padahal tidak. Wa huwa syarrul lahum. Sesungguhnya sifeuet kriet, Allah nyang peugah, tanyoe nyoe geucipta lé Allah, harta geutanyoe milék Allah, semuanya dalam titipan Allah. Kok bisa kita ragu di saat datang orang meminta, geutanyoe ya teuma tabi hana nyang laén? Meunyoe bit tapeukriet droe tahan tajeuet jok hana nyang laén. Na'udzubillah min zalik, meunyoe taiktikeuet ngon sabab tameuseudeukah geutanyoe gasien dan papa, maka murtadlah dikau. Karena geutanyoe ka taanggab Allah Taala gasien, tanyoe hana tapeucaya di ateueh janji Allah. Man pakon han roh tapeucaya? Karena ikatan bisikan syaitan yang sudah lama melekat dalam jiwa geutanyoe. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang ka geupiléh lé Allah, alhamdulillah, mantong na ureuëng teurimong harta geutanyoe. Watée tabri keu ureuëng mantong itueng, teutapi na watée syedara meutuwah han itueng lé seudeukah manusia keupada manusia nyang laén. Baroesa ban lheueh geupeuleumah siat lé Allah. Hana treb, hana treb, cuman padum buleuen thon nyang ka u likot, Allah Taala menanamkan keraguan dan ketakutan dalam hati manusia di saat mereka mendapatkan bantuan daripada para tetangga dengan nama dana Covid ataupun sesuatu yang dibutuhkan untuk kebutuhan hari-hari. Thon nyang ka u likot, bak thon 2020, ramé ureuëng han geujeuet tueng seudeukah gob kareuna na ureuëng peugah corona nyan meuleukab ngon péng. Jadi ureuëng yö keu meuninggai. Keujadian bak-bak gob di luwa na ureuëng nyang keucewa geucok péng geutot. Gobnyan ka sakét. Hana hi lé, hana peureulée lé harta nyang gobnyan miliki. Óh watée geubri keu ureuëng hai itu, keucewa. Mereka membuang uang-uang yang telah mereka dapati. Meuninggai ureuëng saboh-saboh rumoh, lam saboh rumoh geukeubah sidroe lé Allah, banyak manusia yang kecewa. Itu sebagai bukti dunia yang engkau miliki tidak berarti kalau Allah sudah memisahkan nikmat dengan apa yang dikatakan dengan rahmat. Nikmat na rahmat tan. Maka geutanyoe pandai-pandailah memahami. "Wa in syakartum la azidannakum." Ngon tabri geutamah laén lé Allah, ngon tasyukuri akan neubri geulantoe lé Allah. Meunyoe teukeudi han tatem bri, beutateupeue azab Allah Taala leubeh brat daripada nyang geutanyoe bayangkan. Sekali lagi, terima kasih terhadap para pendukung, para donatur, para simpatisan, para jamaah. Lôn malam nyoe berhak berterima kasih dengan hati yang tulus kepada ureuëng droen ban bandum. Hana peureulée lah panitia gak lakée terima kasih bak lôn. Terima kasih Abiya ka trok neujak bak kamoe, ka neugeusuek ulée aneuëk yatim kamoe. Hana peureulée teungku ata nyan. Lôn lah nyang peureulée berterima kasih kepada ureuëng droen, karena dengan pertolongan ureuëng droen, dengan persatuan kesatuan nyang na bak ureuëng droen, sehingga mudah lôn malam nyoe lôn meurumpok dengan aneuëk Rasulullah. Kalau seandainya hana panitia malam nyoe nyang peusapat aneuëk yatim, lôn akui sangat sukar bagi pribadi lôn untuk lôn jak meurumpok dengan aneuëk-aneuëk yatim nyang na dalam gampông, untuk lôn jak seutôt rumoh-rumoh aneuëk yatim nyang meujurông pih hana lôn tupat. Maka sekali lagi, terima kasih wahai para hamba Allah. Terima kasih wahai para pencinta wasiat Rasulillah. Terima kasih, wahai para pemerhati sosial yang pada hari ini sudah mulai berkurang, menghilang dalam pandangan manusia yang beriman. Ureuëng droeneuh mandum neubantu awak nyoe, kon awak nyoe mantong terbantu, kita terbantu semuanya. Senyuman mereka adalah janji Allah terampuni dosa geutanyoe. Air mata mereka itu azab yang akan Allah Taala tunda pada masa yang akan datang. Bék lé roh geutanyoe teungku, ureuëng pet mata, sehingga geutanyoe lupa terhadap aneuk yatim dan fakir miskin yang mereka membutuhkan perhatian sesama geutanyoe umat yang beriman, umat Nabi Muhammad yang na dalam dunia. Tiga treuk, teurimong geunaséh kepada para panitia. Teurimong geunaséh kepada gurée-gurée ulôn tuan, rekan-rekan ulôn tuan, tim mana saja yang telah bekerja keras. Kon ubeut teungku tapeugét acara malam nyoe. Tajak peusapat awak nyoe nyang cut-cut, ini bukan perkara mudah. Susah. Tetapi dengan sapeue pakat, dengan saboh kheun sapeue pakat, akhirnya terjawablah persoalan kejanggalan yang menjanggal dalam jiwa geutanyoe. Andai kata ureuëng kaya-kaya nyang na harta geubri lé Allah, nyang ka lheueh geuinfak seberapa mudah nyang mereka berikan, tameudoa bak Allah, ureuëng nyan mandum nyang ka geujok, ubé nyang ka geujok, walaupun geujok sikrek ija krom, walaupun geubri 15.000 rupiah péng, walaupun 1.000 rupiah, tetapi itu berguna bagi mereka. Hana yum bak geutanyoe, berharga bagi orang yang membutuhkan. Wahai saudara meutuwah, di mana pun berada, terima kasih. Insya Allah, Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hakaza fil jannah." Siapa saja yang mau bertanggung jawab, siapa saja yang mau melakukan meringankan beban yang dirasakan oleh aneuk yatim, wa li ghairihi, meringankan beban yang dirasakan oleh para fakir miskin, hakaza fil jannah, kalian bersamaku dalam syurga. Nyan kon tanyoe kheun teungku, ata nyang geupeugah lé Rasulullah. Ureuëng sayang keu aneuk yatim, berarti ureuëng nyan Nabi neujamin, sigohlom ureuëng nyan trok dalam syurga, Rasulullah han geutamong ilée dalam syurga. Nyoe nyang paleng bagaih tamong dalam syurga lam kawan nyoe soe? Mak aneuk yatim. Nyang kayée droeneuh nyang na aneuk yatim bék weueh neuh, nyang susah meuh kamoe nyoe nyang gohlom na aneuk yatim. Ho na jeupo, nyang ka geupeumudah tamong dalam syurga lé Rasulullah, mak aneuk yatim, ureuëng tanggong, ureuëng bri perhatian, gaséh sayang keu aneuk yatim. Nabi geupeugah, ureuëng nyang tulông, nyang bri gaséh sayang keu aneuk yatim secara tulus, dia itu terjamin masuk dalam syurga dengan jaminan Rasulullah. Nyang kon Nabi jamin, hana soe jamin, teungku, kon syurga buah dia. Hana soe jamin. Nyoe droeneuh jeupo, nyang gohlom yatim aneuk neuh. Neumeudoa. Doa peue tameudua? Beuyatim. Ha? Kiban tameudua, gurée lakoe-lakoe nyang na i gampông nyoe meuninggai mandum. Bèk, biya. Man, neutem sayang keu aneuk yatim laén. Meunyoe neutem sayang keu aneuk yatim laén, berarti hana payah beuyatim aneuk droe. Nyan bit hana kra. Walaupun jak kira nyan sang keu gura-gura, hana gura. Ureuëng tulông aneuk yatim, ureuëng bri gaséh sayang keu aneuk yatim, tamong syurga ngon jaminan Rasulullah. Tapi na syarat. Artinya mereka akan mendapatkan jaminan Rasulullah singoh bak uroe kiamat. Tapi na syarat. Syarat nyoe kon Nabi peugét, Allah nyang peugét syarat. Peue syarat? Muhammad, lagée nyang na dalam Al-Quran, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Muhammad, apapun yang engkau lakukan pada hari ini, yang dimaksudkan hari ini adalah hari kiamat. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Apapun yang engkau lakukan, wahai Muhammad, pada hari ini, siapapun yang ingin engkau berikan bantuanmu, wahai Muhammad, Aku sebagai Tuhanmu mengizinkan engkau membantu orang yang engkau sayang, tapi, wahai Muhammad, syarat dan aturan itu tetap berlaku. Gét, ya Allah. Soe, ya Allah, nyang payah, nyang jeuet lôn bantu singoh bak uroe kiamat? Nabi geutanyong singoh. Nyoe tameudoa tanyoe, beuroh tanyoe ureuëng nyang roh dalam meureumpok bantuan Rasulillah. Syarat nyoe beu ék tapeuna uroe nyoe seulama udeb dalam dunia. Peue syarat? Nyang peurtama, maté tanyoe beuseulamat iman. Nyoe keupada tanyoe-tanyoe mandum, mandum teuh sama. Nyoe geutanyoe nyang na inoe malam nyoe dan para peumeurhati aneuk yatim, para donatur nyang ka neujok seudikit bantuan keupada aneuk yatim, silapeh ét malam nyoe tanyoe tateupeue nyang bahwa Nabi geujamin tanyoe tamong dalam syeuruga. Tapi na syarat Allah. Peue teuma syarat dari Allah? Nyang peurtama, maté beuseulamat iman. Meunyoe hana seulamat iman, hana jadeh meurumpok bantuan. Sabab Nabi hana geubri bantuan keupada ureuëng nyang hana iman. Man kiban cara maté ngon seulamat iman teuh, bék tatinggai seumayang. Kareuna syarat nyang keudua, hai Muhammad, bék tabi bantuan lé gata keu ureuëng nyang hana seumayang. Taingat Muhammad beugöt, adak beurangkaban göt akai jih, meunyoe hana seumayang limong watée Muhammad, hana göt sagai-sagai bak lôn. Pakon meunan ya Allah, leubeh brok akai jih dibandingkan deungon Iblih sebagai musoh lôn. Musoh Allah Taala na dua macam dan le macam nyang pih tapeuriksa. Iblih musoh peurtama. Karena Iblihlah makhluk pertama yang melawan Allah. Soe brok akai, soe paléh Iblih ngon ureuëng hana seumayang. Leubeh parah ureuëng hana seumayang dibandingkan deungon Iblih nyang dilawan Allah, han item sujud keu Nabi Adam. Iblih, meunyoe andai kata sujud keu Allah, beurangkajan mantong, Iblih item sujud keu Allah. Sampai ét malam nyoe, sampai ngon uroe kiamat, Iblih ipeugah, "Inni akhafun li rabbil alamin." Aku takut kepada Allah. Man pakon han meunyoe yoi keu Allah han item sujud keu Adam? Peue hana jadeh yoi keu Allah? Karena Iblih merasa lebih baik dibandingkan dengan Nabi Adam nyang geuboh nan dengan sifeuet teukabô. Sifeuet nyoe kheueh nyang diatô lé Iblih bak geutanyoe manusia. Nyang peureulée tagaris bawahi, tanyoe hana beurhak didoktrin lé Iblih, karena tanyoe kon cucoe Iblih. Tanyoe manusia aneuk Nabi Adam, cucoe Nabi Adam. Kita yang berhak mendapatkan pikiran yang jeuet taikuti jejak perjalanan adalah perjalanan Nabi Allah Adam. Paléh Iblih han isujud keu Nabi Adam. Paléh ureuëng hana seumayang langsong han geusujud keu Allah. Bék mayang-mayang bu. Beurangkaban jeuet gagah panitia bunoe uroe bak geulong tenda, meunyoe asa tan, hana yuem cumbang malam nyoe buet droeneuh. Oh, ka panitia, bék kai angieng ateueh lôn teuh kupeugah keu kah. Kau nyang meunan neupeugah, "Biya ukeue hana kuatim lidong keu panitia." Kon nyan bah. Tameudoa bak Allah ngon tapeubuet acara nyoe, keu lheueh nyoe tanyoe beugeupiléh lé Allah Taala ureuëng nyang tem seumayang. Brok that teungku ureuëng hana seumayang. Ureuëng hana seumayang langsong han geutem sujud keu Allah. Iblih hana sujud keu Nabi Adam, keu makhluk. Maka bék lé tatinggai-tinggai seumayang. Meunyoe tinggai seumayang bagi, ilôn ngon that jai habéh péng ku malam nyoe kujok keu aneuk yatim, tapi hana kuseumayang. Nabi geupeugah baroe jih, poh watée mantong na droe geuh, "Man tarakati shalati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang melakukan, siapa yang meninggalkan salat secara sengaja, maka maaf, geupeugah lé Rasulullah, "Man tarakati sholati amidan," siapa yang meninggalkan salat secara sengaja. Tanyoe na tinggai seumayang han tatem qada. Tasengaja tatinggai, han tatem peubuet. Peue geukheun lé Nabi? "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Nanti pada hari kiamat, aku memohon maaf padamu, wahai manusia. Tidak ada bantuan yang bisa aku berikan. Aku yang namanya Muhammad tak bertanggung jawab terhadap orang yang tidak melakukan salat lima waktu. Berarti hana peue tapeugah-peugah droe teungku. Meunyoe hana taseumayang, adak beurangkaban geutanyoe göt akhlak dalam dunia nyoe. Nabi geupeugah, "Gata hana urusan ngon lôn. Lôn uroe kiamat hana urusan ngon ureuëng hana seumayang." Maka bék lé tatinggai seumayang. Meunyoe aneuk miet nyoe ka tatem peurhatikan, tayue meudoa tem meurumpok ngon awak nyoe. Nyan, ka meudoa aneuk meutuwah lôn bék lé tinggai seumayang. Seumoga Allah Taala akan geuteurimong doa geutanyoe dan doa aneuk yatim nyang ka tasayang lé geutanyoe. Nyang keulhée, ho ka jak, neuk? Tawoe jingék mantong jeuet. Jeuet. Ha. Eunteuk tameurumpok lom dua teuh. Ha. Hai, ka baca seulaweuet peuleueh, ka seulaweuet bunoe beuh. Ha, jeuet. Tuah. Selanjutnya, nyang ureuëng hana meurumpok bantuan Nabi Muhammad adalah syarat nyang geujok lé Allah, jangan menzalimi antar sesama. Bék roh geutanyoe teungku ureuëng zalem gob. Leubeh-leubeh nyang tazalem aneuëk yatim ngon ureuëng gasien. Beurangkasoe jeuet. Atas nama manusia yang menyakiti orang lain, baik menyakiti dengan lisan ataupun dengan perbuatan, geutanyoe ureuëng peukeucewa umat Nabi Muhammad, maka engkau tidak akan pernah diizinkan Allah, Rasulullah tidak akan pernah diizinkan untuk membantu orang yang selalu bermusuhan dalam dunia. Mulai malam nyoe teungku, nyoe ka trok lom 10 Muharram, artinya uroe Asyura. Mari berjanji dengan pribadi geutanyoe, jangan ada lagi dosa yang geutanyoe lakukan yang mengundang marah Allah Taala. Bék lé tapeubuet salah, bék lé tapeubuet dosa. Geutanyoe-geutanyoe nyang pernah menzalimi antar sesama, lakoe geuzalimi peurumoh, lé peurumoh geupeungeut lakoe, aneuëk peungeut ma, ma hana geubri agama kepada aneuëk, lé para pemimpin hana geusayang kepada rakyat, maka engkau bukan orang hebat. Tapi hari ini engkau boleh mengatakan dirimu selamat, nanti pada hari kiamat engkau akan kekal di dalam neraka. Hana peue, Bu. Tiep hayeue droe lam donya nyoe. Peue hayeue that tanyoe lam donya nyoe? Tanyoe hebat, tanyoe pangkat, tanyoe na deungon. Hana ureuëng nyang beuhe peubuet masalah ngon geutanyoe. Uroe kiamat, bahkan até maté teuh malaikat maut hana yö keu meusidroe ureuëng. Karena tugaih malaikat maut peumaté ureuëng. Geuyue lé Allah. Ha, nyang panitia keuneuk lakée péng. Ha, ci peuurok dompet. Ha, peuurok dompet bék na tiek ureuëng, gia-gia kai thot. Beuet tiep malam, liet han gadôh-gadôh. Tanyoe paléng tapeugah, ureuëng kriet han tamong syeuruga. Beurangkaban jeuet deungon seumayang tahajud, ureuëng kriet han tamong syeuruga. Meunyoe droeneuh ureuëng seumayang limong watée, pasti hana lé kriet nyoe. Meunyoe seumayang droeneuh ka béreh, ka geutueng lé Allah, doa nyang droeneuh peugah ka geuteurimong lé Allah, malam nyoe peue nyang na lam dompet neujok mandum, man nyang ngon kon that reuh. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Nyan nyoe doa dalam seumayang. Nyoe doa antara dua sujud na. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Nyan doa iftitah. Ya Allah, peue nyang na bak lôn ka na ata lôn, ata droeneuh ya Allah. Tanyoe lam seumayang tapeugah mandum ata Allah Taala, teutok céléng that deuh ka pura-pura teungeut. Ka pura-pura hana eu, meulimpah budong pakai teuh. Hana göt teungku ureuëng kriet nyan. Hana geutueng lé Allah Taala. Oh, ka panitia, rhot na geutem peugah jaju teungoh tubong-tubong surah. Ha, miet dalam aja tu ka dipéng lom. Ha, jiju hai, nan toho keuneuk mé péng lé panitia geupeugah. Nak meudeh ka geupeugöt kubah masjid. Geupeugah lé ureuëng nyoe, uroe nyan kubah masjid nyan ka na ureuëng tem pasang. Tapi meuurusan ngon balok teumpat iduek kubah, nyan nyang gohlom na. Seumoga malam nyoe na ureuëng nyang keuneuk wakaf hareuta geuh. Oh, neuneuk jok beuleu meuseue, ngat bagah teudong kubah masjid neuneuk wakaf, nyan neumeureumpok deungon panitia. "Wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad," kata Allah. Apa yang engkau serahkan pada Allah, dia itu akan kekal abadi. Dan sesuatu yang tinggal bersamamu, walaupun itu indah, tetapi semuanya tidak akan pernah berarti. Takubah bak droe teuh, abéh, tajok bak Allah Taala, pasti akan tinggai. Nyoe malam nyoe teungku malam beureukat. Malam meusambong deungon malam Asyura lagée geupeugah lé gurée geutanyoe. Malam nyoe malam Jumat, mak dan ayah geutanyoe geupreh keubaikan aneuëk. Bék neupiléh-piléh péng dit, neujok aju peue nyang roh. Bék neujak piléh beumeucéh ôn 1000 rupiah. Syeuruga peureulée, teureukah 1000, meuba buah dah geubi. Ha, ci jok beuleu-leu. Nyang cien-cien nyang kana suet ju ilée. Geugantoe laén di Allah. Aneuk-aneuk muda nyang gohlom na jodoh, ha, jeulamé nyang kana nyang dompet, ci tiek keunoe ilée. Niet bak Allah, "Ya Allah, ngon kumeuseudeukah keu meuseujid, kumeurumpok dalam barô pri saboh, insya Allah na." Ha, dum ureuëng gét akai lam donya nyoe. Ka. Seumoga tanyoe bék lé roh ureuëng nyang menzalimi pribadi. Woe lom bak haba bunoe. Ureuëng zalem hana meurumpok syafaat Nabi Muhammad. Mailong ka zalem bagi, baca doa lagée geubaca lé Nabi Adam. Nabi Adam geutreun keunoe geujak peurunoe geutanyoe. Nabi Adam hana geupeubuet salah, bék salah-salah peugah ndre. Nabi Adam óh watée gobnyan ka bosan geutinggai dalam dunia, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, kapan aku kembali ke syurga?" Dudoe geutreun Jibril geujak peurunoe Nabi Allah Adam. Geujak peurunoe doa nyang doa nyan juga na tadeungoe-deungoe lé geutanyoe. Mulai malam nyoe beuseuring tabaca, beuikhlas nibak tabaca doa nyan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana. Peugét peungakuan bak Allah. Ya Allah, lôn ka zalim, ya Allah. Ya Allah, lôn rayeuk that salah, ya Allah. Ya Allah, desya lôn teulalu banyak, mandum tanyoe na salah deungon Allah. Lakoe hana geupeurunoe peurumoh, desya. Lakoe hana geupeurunoe aneuëk, desya. Lakoe nyang hana geujaga aneuëk ngon keuluwarga bék rhot dalam neuraka. Artinya, geubiarkan keuluwarga geuhnyan dalam desya, dalam desya. Lakoe nyoe berdesya. Para pemimpin yang membiarkan rakyatnya berbuat maksiat, para pemimpin-pemimpin yang na dalam dunia, padahal mereka tanggung jawab amanah dengan Allah Taala raya. Yang pertama, geutanyoe ureuëng beriman tanggung jawab pribadi, dan para pemerintah juga mereka punya tanggung jawab. Ramé ureuëng duek bak keudè kupi hana seumayang, baik beurangkajan watée mantong, pemerintah desya, ureuëng hana lét ureuëng lam keudè kupi desya, ureuëng duek desya, ureuëng bantu untuk ureuëng duek dalam keudè sampai hana seumayang, itu juga berdosa. Kenapa dosa? Karena kita membiarkan orang lain berbuat maksiat. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man ra'a munkara wa lam yanha ala inkarihi, fahuwa munkar." Ureuëng nyang geukalon ureuëng laén geupeubuet maksiat, tapi gobnyan han geutham ureuëng peubuet maksiat, han geutem peugah, han geutem cabot fasilitas untuk jipeubuet desya, maka manusia nyoe leubeh berdesya daripada nyang peubuet desya. Contoh, ka trok watée seumayang, nyoe kon lôn lakée meu'ah keu peue laén, tapi kareuna peue nan geukheun, takot-takot na nyang hana mangat, tapi adak hana mangat teutap kupeugah. Na aneuëk muda ataupun ureuëng duek bak keudè kupi teungoh meugreb, keudè beurangkapoe. Lé ureuëng po keudè geubiarkan ureuëng hana seumayang lam keudè gobnyan. Gobnyan ureuëng seumayang. Kurusi nyang iduek lam keudè nyan kurusi gobnyan. Geubiarkan ureuëng laén jimeu'en HP teungoh meugreb, sehingga han deuh jideungoe watée seumayang ngon fasilitas wifi geujok lé gobnyan. Nyan ureuëng nyoe leubeh raya desya daripada ureuëng hana seumayang beuh. Uroe nyoe jeuet tapeugah tahareukat. Ilôn hana kupeuwajéb ureuëng nyang duek lam keudè lôn, alasan beurangkapeue, tapi tanyoe ureuëng jok fasilitas. Ék nan mantong tamat, bék talawan Allah, bék talawan Rasulillah, hana treb lé bak nyoe tanyoe tawoe tamaté bak Allah. Bék tanyoe pidato na tieb thon lam sithon na peuet goe ceuramah, na peuet goe tausiah, abéh péng meujuta-juta bak tapeugét acara, teutapi perubahan meulimong hana nggu. Nyang payah tateumanyong, adakah Allah sudah tidak lagi memilih kita sebagai menerima wasiat? Peue geutanyoe nyoe ureuëng han jeuet lé ipeuingat lé ureuëng laén? Baik pribadi lôn, mandum tanyoe malam nyoe santeun teungku. Lôn ngon droen saban, teumpat duek geutanyoe saban. Cuman lôn duek ikeue droeneuh, ureuëng droen juga neuguak neuduek ikeue lôn. Beda kurusi malam nyoe dua teuh, nyoe kon permintaan, tetapi ini adalah pemberian daripada para panitia. Karena jareueng kujak, maka jih na kurusi nyoe. Geukheun ureuëng jameun na, seuring tajak geuleueng situek, jareueng taduek geuleueng tika. Meunyoe malam singoh mantong na lôn inoe, ateueh naleueng nyan duek. Nyan hana jak bi lé kursi nyoe lé peuntiah, hana lé tenda nyoe siat treuk ka ilheueh. Karena jareueng-jareueng tajak, meunan cit lé ureuëng droen teuh neujak bak lôn. Ma meunyoe jamé-jamé sot, meunyoe keu ureuëng jameun, jamé hana malée muka tubai. Ureuëng-ureuëng sot, kon hana göt, göt. Teutapi ka geuanggab dudoe ka biasa-biasa keuluwarga. Maka bak malam nyoe tapeugah nyoe, tapeugah lagée nyoe, ngon sadar geutanyoe. Man kiban cara Abiya meuseuteukeudi na ureuëng lam keudè kupi, tatham han tajeuet hana mo, ataupun dikhianat dipeukuéh droe teuntreuk, ci cabot cok wifi dah. Ci cabot fasilitas, peugah aju. Nyoe ka trok watée maghrib teubiet, lôn nyang kutanggung jaweueb ngon Allah Taala. Singoh hai duek lé lam keudè geutanyoe, leubeh göt hana kaya seulamat bak neuraka daripada jeuet keu ureuëng kaya uroe kiamat jeuet keu asoe neuraka. Kaya nyoe teungku hana teujamin geutanyoe bebas bak neuraka. Bahkan leubeh le ureuëng nyang le hareuta gobnyan han seulamat bak neuraka karena tertipu dengan kekuatan yang ada. Maka syedara-syedara meutuwah, bék lé roh tanyoe ureuëng zalim droe keudroe. Peugah lagée Nabi Adam peugah, "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, lôn ka salah. Ya Allah, lôn ka leupah. Ka leupah lôn, ya Allah Taala, lôn jak u donya. Na salah lôn, ya Allah, nyang kureueng seunang Droeneuh. Sabab nyan Nabi Adam nyan haba droe ngon Allah Taala, tanyoe hana pat tapeugah keu Nabi Adam lagée nyan. Nabi Adam berarti na salah, hana salah keu para nabi-nabi nyan, beuwajéb tayakin. Ureuëng nyang iktikeuet nabi na salah murtad keu teungku. Karena Allah Taala ka lheueh geupeugah, para nabi-nabi nyoe yasim, asim, maksum, bebas daripada dosa. Hana ureuëng nyan geupeubuet salah, Allah nyang peugah. Tanyoe nyoe hana muphom sapeue bék tayue huköm nyang hana-hana peureulée. Di tanyoe tahuköm droe teuh, kon geuyue huköm gob. Rabbana zalamna, ya Allah, kamoe ka zalim. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana tem peuamphon desya lôn, ya Allah. Hana tem peuamphon desya mak lôn, hana tem peuamphon desya keuluwarga lôn. Wa tarhamna, hana neubi watée keu lôn, ya Allah Taala, untuk lôn jak beuet ngon lôn ibadat, ngon beutôi ibadat lôn, ya Allah. Lanakunanna minal khasirin, lôn nyoe akan menjadi penghuni neraka. Nyan meunan tapeugah bak Allah. Siapa tahu kadang bak malam nyoe geutanyoe katakan, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Mantong na aneuk yatim inoe bak teumpat nyoe na nyang gohlom geuwoe u rumoh. Ureuëng nyan geukheun amin, tanyoe kheun amin. Malam ini adalah malam yang barakah geujok lé Allah. Lheueh buleuen Muharram, Asyura lom uroe geuteurimong doa. Para nabi-nabi awai le mustajabah keujadian geuh bak uroe Asyura. Dumpeue teungku uroe Asyura nyang rayeuk-rayeuk. Neupeugét aras ngon kursi lé Allah adalah uroe Asyura. Allah Taala geupeugét nur Nabi Muhammad uroe Asyura. Allah Taala geupeuteubiet Nabi Nuh dalam pruet eungkôt. Nabi Yunus dalam pruet eungkôt, geupeuseulamat Nabi Nuh daripada ié raya beserta umat-umat gobnyan. Geupeuseulamat Nabi Musa, geupeuék Nabi Isa, geupeuseulamat Nabi Musa watée ilét lé Fir'aun, geupeureumpok Nabi Yakub ngon aneuk geuh Nabi Yusuf, dan le hal-hal nyang laén nyang keujadiannya pada hari Asyura. Uroe Asyura adalah uroe keumeunangan bagi ureuëng nyang beriman. Uroe Asyura adalah uroe keumeunangan bagi manusia nyang pernah beriman. Walaupun bak ujong masa jih lheueh direumpok peurtolongan Allah, diingkar dilawan Allah. Uroe Asyura adalah uroe keuhancuran bagi makhluk nyang meulawan Allah Taala. Uroe Asyura nyoe kon uroe ureuëng meutan, kon uroe kafé, kon uroe munafék. Ureuëng nyang beriman mandum mendapat pertolongan bak uroe Asyura. Nyang keujeuet bunoe geuyue puasa, awak Yahudi ipuasa tem. Nyan awak Yahudi nyang poh-poh awak Palestina uroe nyoe, awaknyan dalam keuyakinan droe, uroe Asyura adalah uroe keuseulamatan. Adak jih nyan ipoh ureuëng Islam uroe nyoe, sabab dianggap droe nyang beutôi jih, padahai jih bansa teukutok geujok lé Allah Taala dalam dunia. Pakon jih dipuasa bunoe uroe? Kareuna nek jih ngon Nabi Musa seulamat bak ilét lé Fir'aun, meunyoe andai kata hana geuplah laôt meulalui mukjizat nyang geujok lé Allah Taala bak Nabi Musa, maka awak Yahudi nyoe hana tinggai bijéh dipeuhabéh lé Fir'aun baroe jih. Óh watée jameun nek jih beriman kepada Allah, walaupun tucoe-tucoe jih hana pernah beriman. Semoga nyoe geutanyoe nyoe beugeupeuamphon lé Allah. Kaseb Teungku meutuah, putra nyang ka lagak that donya nyoe uroe nyoe, sapeue hana lagak lé. Ngon gara-gara bala-bala lagèe nyoe, nyoe sapeue hana lagak lé. Tugas geutanyoe bak malam nyoe, berusahalah sekuat tenaga, karena setelah hidup, pasti di depan geutanyoe nyang na kematian. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Huwallah khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah lah yang menciptakan kehidupan. Allah pula yang menciptakan kematian. Kenapa ada kematian dan kehidupan? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah ingin melihat, Allah Ta'ala ingin memberi cobaan kepada kalian. Adakah kalian mampu mempersiapkan diri menjadi orang yang terbaik di sisi Allah di saat kembali menghadap Allah? Kiban makna terbaik di sisi Allah? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk maté keucuali dalam Islam. Barô maté geutanyoe dalam Islam, bèk lé roh geutanyoe syedara meutuah. Ureueng nyang mengabaikan perintah Allah, ureueng nyang memperbelakangi apa yang diamanahkan oleh Rasulullah. Semoga kita terpilih, insya Allah. Selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada ahli dan keluarga, kepada mandum para alim ulama. Semoga Allah Ta'ala memberikan kesehatan, kemudahan dalam menyampaikan kaedah-kaedah wasiat Rasulullah. Baik ulama nyang na sajan geutanyoe ataupun gurèe-gurèe nyang jiôh deungon geutanyoe. Tanyoe ureueng-ureueng nyang meudoa kepada para ulama, karena ulama itu adalah orang yang menyambung perjuangan Rasulullah. Teukeudi hana lé ureueng nyang tem peugah, Allah Ta'ala hana neuizinkan lé para gurèe-gurèe agama, ureueng nyang ka neubri ileumèe lé Allah. Meunyoe ureueng nyan han geutem peugah lé, maka akan hancurlah ini dunia. Tetapi nyang nan ulama, ureueng nyang beureukat keuhidupan geujok lé Allah, geubri ileumèe agama keu gobnyan, adak beurangkaban dihinakan lé ureueng laén, gobnyan teutap geunyampaikan keubeunaran. Iteunak teuh lé ureueng. Ma-ma teuh ipeubajeueng kadang. Nyan bak tajak peugah huköm, bak tajak peuleumah nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, ubé jeuet tapeumuphom bak ureueng awam, teungoh tapeugah, kadang keu ureueng peugah kon seukeudar iteunak. Ma gobnyan bajeueng ipeugah lé ureueng nyang hana seunang keu gobnyan. Adakah mereka diam? Para alim ulama andai kata dicaci, dimaki, dihina, diancam, adakah mereka diam? Tidak akan pernah diam. Kenapa? Karena mereka tahu, adak beurangkaban tahina, tapeuhina, taancam, tazalem lé geutanyoe keupada ureueng nyan. Han tatueng talét geuh, han tateurimong gobnyan até geuseumeubeuet. Geupeugah ata ahli sunnah wal jamaah hana aman bak geutanyoe, sehingga tacok keusimpulan tapicrok teungku dalam gampông. Bèk geujak peurunoe geutanyoe ureueng nyang bakhé. Bèk geujak tham geutanyoe meujudi. Bèk geujak tham buet geutanyoe nyang na dalam dunia. Peue tapike lé geutanyoe watèe ka talét han tabi peugah lé, gobnyan geuiem. An tu. Beuneukoh takue, udeb geuh geupeugah lom. Pakon han geuiem? Karena tidak ada yang mereka takuti kecuali Allah. Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Sebesar apapun resiko dalam dunia, tetap bagi mereka bukan resiko. Tetapi yang meresiko meunyoe andai kata meuurusan dengan perintah Allah, dengan perintah Rasulullah. Ureueng alim-alim gobnyan na geubaca hadis. Teumasok hadis nyan na meutuléh nyoe pat bak kitab ikeue lôn. "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Jangan pernah kamu menyangka dengan engkau menggertak, memberi ketakutan bagi para ulama, mereka akan diam, tidak akan pernah berbicara. Tidak, demi Allah, mereka tidak akan diam. Kenapa? Karena Rasulullah sudah membicarakan neraka wailun. Termasuk yang mendiaminya adalah para ulama yang diam daripada berbicara. Berbicara yang beutôi maksud jih. Nang ka jih adak tadeuet takheun barang kapeue nanggu, tiga nyang buet droe. Han tatem jak beuet ka seumbôh laén. Han tajak geutanyoe geumita ureueng laén. Tatot dayah nyang kana geupeugah dayah laén. Hana péng geumutang. Nyang agama Allah Taala beu-udeb. Sabab meunyoe gobnyan geuiem, Nabi geupeuhareuem iem bak ureueng nyang ka geubri ileumèe agama lé Allah. Percuma karu ngon keuluwarga, percuma karu deungon ureueng gampông, Rasulullah watée geusampai agama jameun kiban, trok bak tingkat Nabi payah geuhijrah. Nyang keujeuet bék hireuen teuk watée takalon ureuëng-ureuëng gurée-gurée geutanyoe. Gobnyan lheueh malem geuh, hana geuwoe u gampông, kadang hana cocok. Geubeudôh gobnyan geuhijrah u laén. Lheueh geujak beuet, han udeb dayah intan nyoe geubeudôh geujak u laén. Han udeb intan nyan geubeudôh geujak u laén. Sampai dengan ajalnya, dia terus berpindah untuk mengajari umat manusia, untuk mengajari umat Nabi Muhammad, untuk menyampaikan wasiat Rasulullah. "Ati'ullah, ati'ullah, wa ati'ur Rasul." Mereka cuma menyampaikan, "Jangan engkau melawan Allah, jangan engkau melawan Rasulullah." Artinya, peubuet peurintah, keubah larangan, nyan amar ma'ruf nahi mungkar yang pernah didakwahkan oleh Rasulullah. Demi untuk menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, mereka rela berkorban. Harta geuh gadôh, bahkan nyawöng geuh terancam, bahkan jauh daripada keluarga. Itu bukan resiko, tapi tugas yang mesti dijalankan dalam dunia. Han hase bak teumpat nyan, mita teumpat laén. Nabi berpindah-pindah dari jameun watée geudakwah. Cuman satu yang direncanakan. Hanya satu rencana Rasulullah. Semoga agama Allah cepat untuk berkembang. Karena tugas geutanyoe berdakwah hana treb-treb. Nyang keujeuet, tanyoe ureuëng gampông tanyoe na tugaih droe teuh. Meunyoe teukeudi tanyoe hana aman bak taibadat dalam rumoh tangga, ha, nyan sama dengan na geubri hak, geubri pilihan dalam agama. Geubri pilihan dalam agama untuk taminah rumoh. Nyang peunteng beuteudeung seumayang. Meunyoe taduek inoe lam gampông nyoe tanyoe hanjeuet taibadat, geutanyoe meutamah le deungon desya, maka bukan ini saja nyang bék tanyoe terpengaruh dengan kejahatan. Nyang bék tajak kheun meunoe, alah ho nyang tangieng ureuëng salah, ho nyang takalon ureuëng ka abéh buka aurat dum. Kubuka droe-droe ka ju keudeh ngon saban, nyan nyang bék. Meunyoe teukeudi bak taduek bak teumpat nyan tanyoe hana lé seulamat bak tajalankan agama, mantong na nanggroe laén nyang cukup luwah, mantong na teumpat laén nyang kadang mudah untuk geutanyoe jalankan agama. Seumoga gurée-gurée geutanyoe nyang na inoe gampông, seumoga aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh dalam pesantren, baik inong dan agam, mereka pulang dari tempat pendidikannya akan mampu menjalankan perintah Allah sebagaimana mestinya. Terima kasih kepada mandum para pihak, semua pihak yang telah mendukung acara nyoe. Terima kasih kepada semua pihak, baik daripada gampông, daripada kemukiman, daripada kecamatan, daripada mana-mana daerah, daripada mana-mana lembaga, khususnya lembaga kemasjidan nyang na bak geutanyoe, mulai daripada imam syekh, khatib, dan lain sebagainya, para remaja-remaja gampông, remaja masjid, para masyarakat nyang ka tapeugét acara nyoe bak malam nyoe. Semoga Allah neuridai, neutueng putra nyang geutanyoe peubuet nibak malam nyoe. Nyoe mak jeuem ka poh 11 lewat 5 minét. Tugaih lôn seubeutôi jih ka lheueh, ka abéh. Sabab nyang geupeugah lé ureuëng nyoe, ha, nyang empat. Selamat datang, Abiya Jeunieb dan rombongan anak yatim piatu beserta para tamu undangan. Ka abéh trok ureuëng mandum kan? Ka jiyue awai. Hana geupeugah sapeue bak lôn. Watée lôn tanyong peue acara? Acara santunan anak yatim, ya. Beserta khanduri bersama anak yatim. Neujak siat meunyoe na watée, adak jeuet bék neupeukeucewa awak nyoe. Insya Allah lôn peugah meunyoe sehat lôn jak. Laén bak nyan putra na buet malam nyan, hana biya meunan ka lheueh tajok seudeukah lé awak. Nyoe ka laén lom filem ka. Nyang keujeuet droe ku hana malam nyang hana keunong peungeut. Pujuet teutiep malam. Ha, ada phon peugah meudeh, teuka droe keunoe ka laén lom. Ha, mangkong nyang peudiung nyoe, tanyong keunoe ka na kuatrem droe. Ha, nyang ka laén acara gohlom peugah, nyang ka na peudiung nyan gohlom. Kheun lé ureuëng nyoe lam mantong, nyang peudiung santunan na biya. Aman ku bacut treuk, dudoe ka ipersilahkan. Mangkong ka na piasan balek. Tetapi nyoe tamaklumi mandum, sama-sama tanyoe maklumi-maklumi. Nyoe meunyoe hék mandum hék. Idroeneuh hék, ilôn pih leubeh hék bak droeneuh. Idroeneuh jra, ilôn pih leubeh jra bak droeneuh. Meunyoe teungeut, siteungeut, nyoe bak tapeutheun-peutheun, han tadeungoe peutheun pih. Ha, karena Maséng-maséng na tugas, na kesibukan. Tetapi lôn jak malam nyoe, nyang lôn niet idéh, lôn jak meurumpok ngon aneuk miet di sinoe, karena dalam ingatan lôn, watée geupeubeuet lé gurée-gurée teuh, watée geutegur lé abu-abu, pimpinan-pimpinan, para pemuka agama jameun, watée beuet-beuet hidayah, na beuet kitab tafsir. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin, di antara ayat Al-Qur'an dalam surat An-Nisa. Allah Ta'ala akan mempertanyakan bak geutanyoe, bak lôn geutanyong, bak droeneuh geutanyong, padum droe aneuk yatim di gampông droe keuh jameun. Nyoe uroe kiamat teungoh geutanyong lé Allah. Padum droe aneuk yatim di gampông kah? Padum droe ureuëng gasien di gampông droe keuh? Dan peue teuma na kapeubuet keu aneuk yatim, dan peue teuma na katanggong jaweueb keu ureuëng gasien. Makanya, ulôn malam nyoe, nyoe lôn jak nyoe lôn jak peugah masalah pribadi, nyang keujeuet bunoe lôn lakée terima kasih keu panitia. Ureuëng droeneuh ka neubantu lôn untuk lôn jaweueb, berarti malam nyoe na aneuk yatim inoe lam sagoe tanyoe 95 droe. Lôn woe keudeh u dayah, han trok lôn tamah lom, aneuk yatim lhok kaju 95 droe. Nyan tiep malam lôn jak, lôn tamah, lôn tamah, lôn tamah jumlah awaknyan. Keupeue? Meunyoe geutanyong lé Allah Taala uroe kiamat, seulama udeb kah nyang ka tudub, nyang na kabileueng padum droe aneuk yatim? Peue teuma peugah. Man peue teuma na kajok? Hana sapeue pih ya Allah. Pakon hana kajok sapeue? Ilôn droe ku yatim. Ilôn yatim ni. Nyoe nyang duek ikeue droeneuh nyoe, lôn aneuk yatim. Leubeh awai yatim lôn deungon awai nyoe. Lôn bak thon 2000 jeuet keu aneuk yatim. Bak thon 2000 baroe jih teungoh konflik. Ayah sakét, tinggai awak lôn peuet lôn. Aneuk almarhum na peuet droe, lôn nyang tuha, adék lôn na lhée droe. Geukeubah fakir miskin sidroe lé yah lôn, yaitu mak lôn. Makanya uroe nyoe di dayah lôn ci peumuda, sabab na aneuk miet nyang daerah nyoe lôn kalon ka trok keudeh u dayah Rohul Mudi. Na yatim, na yatim piatu. Lôn teurimong awak nyoe. Adakah saya mampu memberikan tanggung jawab kepada mereka? Hana mampu. Lôn cuman lôn peungon sagai. Meunyoe bri hai, kiban keuneuk bri keu jih. Sama-sama hana, sama-sama kon ureuëng kaya. Yang kaya bukanlah kita, tetapi yang maha murah adalah Allah Taala. Lôn kalon hana beuban cit. Terbebani geutanyoe di saat geutanyoe salah bak tapahami nyang geubri lé Allah. Dah hana, meunyoe barokon ka lôn patok-patok. Hai peue lôn patok, nyoe tateurimong dumnoe mantong. Teutapi lôn kalon uroe nyoe hana pat, hana pat peugah meunan. Allah Taala ka neukirém, dan geukirém pih kon u dayah lôn, lam donya droe geukirém lé Allah. Keubeutulan lôn kuduek lam lampôh nyan. Meuteukeudi trok aneuk yatim han kuteurimong. Meunyoe deuh kudeungoe geukheun lé Allah Taala, "Hai, meunyoe teukeudi hana katueng wét-wét lam donya lôn, kah-kah ya lét ma keu lhée." Maho keuneuk jak lôn ah. Ima lôn tueng wét-wét lam donya keuh. Oh watée ipeugah lé ureuëng laén kadang-kadang meupeungaroh. Peue meupeungaroh? Keu Nabi ya. Nyoe bilék han lé. Nyoe dewan guru meungalu uroe-uroe malam. Pulang lawét nyoe gata jai ureuëng meungalu. Ho tamé ya biya. Hai ho kamé, wé-wé jih na lam lampôh. Mampai yue pai mungken. Ka hana bilék bagi, hai lôn ka hana bilék ti. Kan sama ti, tatamong lam teumeuji keudeh dah, teumeuji nyan kan lat mandum. Kan hana tapeuna, teungku teungoh hana tatawong peuna. Geukheun lé ureuëng nyoe, nyoe biya bék ilée tateurimong siat jeuet, tapeugét peusiapan lé. Kiban tapeugét peusiapan, peue na geukeubah tama di lam donya nyoe. Nyoe teuh tapeugah peugét peusiapan, pat hareuta abu teuh nyang ka lheueh takeubah meututhon-tuthon untuk tapeugét. Kan mandum mata geujok lé Allah Taala, bék gabuek lôn peugah. Meunyoe han ék lé ka nonton, ka teubiet kah lé, berarti kah han puléh lé ka hék u peujarang. Ka kudeuh dewan guru. Sabab dewan guru pih han ék pike cit, até masalah awak nyoe kudeuh namanya. Nyang peugah hana kajok bilék, bunoe mulai bunoe beungoh mulai tapeugah. Pai éh nyoe biya, ka peuéh payang jeuet. Ka lheueh neupeuéh payang jeuet, hana pai éh, cok ureuëng ka ija balok, abiya ka lôn kumita bilék, hana. Man pagi. Pakon nama? Nyang keu nyang biya ho kumé. Hai, nyan hana ka teuho mé teubiet kah. Keuneuk peuéh jih. Payah meunan tapeugah haba, pakon untuk tapeubeuhe droe, tanyoe nyoe dalam tanggong jaweueb Allah. Insya Allah pasti na jalan keluar. Nyang lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, bunoe na lôn kalon awak nyoe nyang kareh rayeuk nyang agam ilée. Meunyo awak nyoe na neujak intat keudeh, neutueng abéh, lôn tueng. Tapi nyoe ka berlaku syarat dan ketentuan nyang mungkin lôn peugét ata nyoe supaya bék rugoe mandum. Nyang brat rugoe yah jih, yah aneuk yatim nyang brat rugoe nyang ka geuéh lam kubu. Mak jih nyang rugoe, ijih han jiteupeue rugoe sabab neumayak jih mantong. Dan tanyoe juga rugoe. Nyoe meunyo teukeudi neujak jok keudeh bak lôn, bék teukeujot neutreuk watée lôn jok surat. Nyan surat nyan di ateueh notaris. Na badan huköm kon surat geureutak-geureutak. Lôn teurimong aneuk yatim dalam thon nyoe, soe nyang trok lôn tueng, syarat barô lôn tueng, beutinggai, beuitem tinggai sajan lôn paleng kureueng 7 thon. Meunyo iplueng sigohlom trok 7 thon, surat ka lheueh iteken, keuluwarga ka lheueh geuteken, jih akan lôn mé bak mahkamah huköm. Kudrop, kuculok lam sel. Pajan teubiet, bayeue ata lôn. Padum na ipeuhabéh péng lôn. Padum na ipeuhabéh seudeukah ureuëng Islam nyang ipeuhabéh lé jih, bayeue. Meunyo teukeudi 2 thon tinggai ka hana le that bayeue Abiya, ka hana le that ipajoh buwoe nyan. Paleng-paleng tamita breueh meu-70 boh sak kan ka abéh tabayeue mandum. Tamita péng meu-10 juta kan ka lheueh tabayeue mandum. Oh, piôh-piôh iboh, kon meunan cara kira. Meunyo ka iplueng, dumpeue meuhai. Iéh lam lampôh, iéh lam bilék lôn peugét. Simalam hareuga teumpat éh walaupun seumén 15 juta. Nyan kan peuraturan kan bak lôn, ka hana roh droeneuh ureuëng musyawarah jameun. Ka hana roh droeneuh ureuëng bloe lampôh nyan. Hak lôn ah. Kubileueng teumalam padum thon tinggai sajan lôn. Sithon, 350, 360 malam. Kali 15 juta, papa na hana ngon bayeue. Meunyo hana soe bayeue, meusaboh rumoh kudrop. Ilôn nyang peureulée jih beumalém, beujeuet keu buet. Bék geuanggeueb yah ngon ma lam kuburan teungoh lé Allah Taala, ngon glah uroe kiamat. Nyoe teungoh tameurunoe geutanyoe memahami keubutuhan agama ureuëng laén, walaupun tanyoe gohlom mampu. Nyan éh mantong, simalam 15 juta kah? Gohlom pajoh bu, pajoh bu soe pingan siutai deungoe. Peue sie neubi ya, biya, peue nyang na mudah. Nyang gohlom kubileueng aneuk bu. Nyang meunyoe brok akai ku aju-aju, kubileueng padum sineuk. Padum droe pajoh bu. Wét-wét lam lampôh lôn sewa. Siuroe simalam bayeue 2 juta. Ié sigoe manoe 15 ribée. Nyan gohlom iboh-boh aneuk batée. Cok aneuk batée lam lampôh jak tiek u luwa. Kubileueng mandum. Tapi meunyo siap jipeurtahan 7 thon, insya Allah aman. Nyang ilôn peugah lagée nyan nan tuka nyoe, nyoe karab bloe kitab barô. Meubeuban lôn, watée lôn pike keu bloe kitab barô nyoe, peue kubloe peue bék. Pakon mabiah hana bloe? Nyang peurtama, weueh lôn keu ureuëng bloe, kareuna ilôn hai lôn bloe mandum, lôn pakat ngon soe-soe nyang na mudah péng. Kadang ék geutanggong dua droe ureuëng, kadang ék geutanggong lhée droe ureuëng. Lôn bantu aneuk yatim nyoe, bék sampai lagée yatim lôn jameun nunggu. I Mudi, watée ék beuet ngon abu, beuet i Balée Buton. Yum kitab 1 juta i teungoh, kitab Tuhfah, lôn hana péng mak lôn ngon geubloe. Kareuna yum kitab 1 juta i teungoh, meu 15 ribée hana péng keu mak lôn bak watée nyan. Payah lôn beuet ngon kitab fotokopi. Kon lôn sidroe beuet kitab fotokopi, ramé lawét nyoe ka le kitab Tuhfah, kareuna ka mudah, kareuna ureuëng peutamong. Jameun nyang beuet kitab Tuhfah, aneuk ureuëng nyang ka lheueh jak haji. Nyang beuet kitab Tuhfah, nyang na syahara geujak haji. Ideh Meukah geubloe kitab geupuwoe keunoe. Meunyo tanyoe hana syahara nyang jak haji, hana teupayoe bloe. Na ureuëng gampông geujak haji, até tayue bloe hana geudeungoe bloe. Pakon hana geudeungoe bloe? Hai noe gampông geujak, umu 74, kiban geupeugah basa Arab droe keudeh. Nyan geuseutôt-seutôt silap, nyan ka sibeh. Kiban keuneuk tanyoe. Meusoe-soe watée puwoe kitab nyan jameun. Óh watée lôn ingat-ingat, aneuk miet nyoe bék pat sampai payah plueng. Kan sabe lôn peugah, aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien nyang na dalam dayah, watée jih ka ibeuet ka glah limong, ka ibeuet ka kitab rayeuk, le aneuk miet hana jadeh ijak lé, padahai jih ureuëng carông, na harapan jih ka iseumeubeuet até taeu, pakon iplueng? Kon han item jak beuet lé bata di Teungku. Hana kitab ngon ibloe. Hana péng ngon bloe kitab. Nyan untuk aneuk miet glah limong, abéh murah yum kitab keu aneuk miet glah limong, leungkap tajok. Sijuta tujoh sidroe ureueng. Man sijuta tujoh, sijuta tujoh reutôh peureulée péng untuk sidroe ureueng. I aneuk miet nyan jak peugah bak mai. Mai, mai ureueng gasien. Jih aneuk yatim, syahrai gasien. Ah, watée peugah yum kitab sijuta tujoh, man saboh rumoh geumeungien-ngien. Geukheun lé mai. Nya. Meunyoe duek nan yum kitab neuh kon han lôn bloe, hana péng ngon ureueng tuha. Bék ilée ka balek jeuet, lheueh kumukoh singoh taci mutang-utang padé, kuak tupah-tupah peuteungoh padé, kubloe kitab peugah. Aneuk miet nyan meuléng-léng ie mata, ineuk peugah hana pat dipaksa. Ineuk balek u dayah hana kitab. Nyoe nyang cukup meuteut-teut nyan dong deuh. Nyang keujeuet lôn dari jameun keu jameun i Mudi nyan meunyoe lôn teupeue aneuk miet nyang ineuk woe gampông hana kitab, nyan lôn ilah daya. Na ngon sidroe dua, kadang-kadang bak-bak abu lôn peugah. Abu kan hana geubantu, hana geuteupeue. Karena aneuk miet ramé that, dah hana soe jak peugah. Kadang-kadang lôn jak peugah bak abu, lôn jak peugah bak gurée-gurée, nyoe na aneuk miet ipai jih ineuk woe gampông hana kitab. Karena aneuk yatim. Jih ureueng carông, ka lheueh tangieng nilai jih le. Na ineuk peugah, cicok aju kitab barangkapat, untuk tapeutupat. Jih bék iwoe. Meunyoe bit han tapeureumeun, gluek. Glah lhée, nyan yum kitab 600 ribée. Kitab leungkap untuk aneuk miet glah lhée, glah peuet, 600 ribée. 600 ribée nyan jai that teungku péng nyan bak ma aneuk yatim. Ibeudôh iplueng ladôm, kon bata dih, iplueng. Padahai jih na cerita untuk jeuet keu ureueng além. Maka lôn peugah ata nyoe malam nyoe, droen nyang na mudah péng, aneuk gampông droen nyang jak beuet jih nyan ureueng gasien, neutulông siat bloe kitab meunyoe aneuk droen han item jak u dayah. Lam gampông na péng, wahai pemerintah desa, tolong anggarkan dana kepada mereka. Kon tajak jok péng, neubloe kitab neujok siat, neutanyong peue kitab nyang dipeureulée. Ilôn lôn peugét peuraturan trok tinggai 7 thon, malée lôn ngon ureueng jok kitab. Geubeudôh ureueng keuneuk jak bloe kitab, nyoe tanyoe lagée malam nyoe sengaja lôn telepon. Na duen, na keuluwarga lôn. Pat dari batée geugaih moto keunoe. Lôn telepon, "Bang, ban, na pai, na Sigli, neujak keunoe lôn ka jeuet that na lôn ban." Kan putra na pian, neujak lé keunoe, hana mangat tapeugah abang, abang ngapi, tuléh HP Facebook. Ka neujak. Lôn peugah bak gobnyan. Nyoe keumeudoa droen beujai péng. Keupeue biaya le that péng, keuneuk yue bloe kitab bak droen mandum. Na le biaya yum kitab, 80 juta. Oh, beubrat meudoa geuh. Karena le memang. Geubeudôh gobnyan meuteue dan neubeudôh ureueng-ureueng droen. Neujak jok kitab aneuk miet glah limong. Nyoe nyang na aneuk miet glah limong nyang beuet mahli, nyang payah lôn bloe kitab. 15 droe. Nyang laén aneuk miet glah limong laén na mak na ayah hai. Nyoe nyang yatim nyang payah tabloe kitab. 15. Mai 15 takali sijuta tujoh, kon karab 30 juta keu jitok leubeh na 30 juta. Pat tacok péng. Geubeudôh ureueng gét-gét akai, geubeudôh ureueng murah até geujak bloe kitab. Leungkap geujak jok kitab. Lôn peurumpok jih langsong ngon ureueng jok. Aneuk miet teurimong. 3 buleuen keumudian, soe tu'oh geulewat u Jeunieb geutamong u dayah. Geukheun lé ureueng meuseudeukah kitab, "Abiya, neupeurumpok siat aneuk miet uroe nyan nyang lôn jok kitab. Lôn keuneuk tanyong 'et na ka ibeuet." Iji malam barô ibloe. Kitab-kitab gob ka ibloe gampông. Ho kumé muka ku ilôn. Nyang keujeuet meunyoe bit ibloe kutimbak. Hana budé bit-bit ngon budé angén kutimbak. Nyoe na meugah, na meugah memang dan nyoe katanya. Teungoh lôn peubeubaih komplek putri. Sabab até trok aneuk yatim nyang lagée model-model aneuk miet bunoe nyang inong-inong nyan. Hawa kadang inong jak beuet, na ureueng ka geujak jok aneuk yatim ka padum-padum thon. Aneuk inong nyang ubit-ubit. Lôn keuneuk teurimong hana teumpat, lampôh dan bilék han. Musyawarah-musyawarah ka keuh na ureueng nyoe ka geubi lampôh, geuwakaf ladôm, geupeubloe ladôm. Nyang lôn keuneuk peugah, meunyoe ka trok beurita bak droe teungoh lôn teurimong aneuk yatim inong, nyan nyang lôn teurimong bék salah neumé, bék namé calon peuyatim aneuk gob. Nyan deungoe-deungoe ibu. Bék neumé ma aneuk yatim nam phok. Nyang lôn teurimong meunyoe aneuk inong umu tamat SD. Mamé tamat SMP ya biya? Aneuk kutu, pakon rab roh jih ureueng peuyatim gob. Ka rayeuk. Umu tamat SD lôn tueng, meunyoe teukeudi aneuk inong umu tamat SD. Padum thon tinggai sajan droeneuh biya baru neutueng? Teutap 7 thon. Sama ngon awak agam, 7 thon. Umu 12 thon jak jok u dayah, umu jih 7 thon iduek lam dayah, baru jeuet woe u gampông. Nyan baru woe jeuet hana balek lé lôn peuidin. Tapi meunyoe dimeukawen sigohlom trok 7 thon, ureuëng kudroe peulami kuteut. Kiban pengumuman. Nyoe langsong trang kupeugah, kon kuak som-som haba. Le that Teungku rugoe. Itanyoe cula calo tapeulaku ubé, ijih hanjan geuwoe lé mai ka iwoe. Nang ka jeuet meunyoe aneuk yatim tinggai sajan lôn, nyan jeuet bantu-bantu mai. Nyang droeneuh na jok, na aneuk yatim lôn kalon aneuk daerah nyoe idéh. Musém jak u blang, nyan jeuet woe bèk na cok-cok ih. Bèk bang ka keumukoh, ka seumula, ka neujak cok aneuk yatim nyang puwoe u rumoh. Peubuet, hai neujak u blang lé, bantu mai. Hai, hanjeuet jak cok. Kiban cara neujak cok jih neujak u blang droeneuh pajoh bu lôn. Nam phon. Ilôn idéh hana kuyue jak u blang, peue pasai droeneuh jak u blang. Meunyoe memang neujak u blang mai, ipajoh bu i rumoh mai. Aneuk nyan ka kupeugah Aceh, nyan bahasa Aceh awak jinoe. Kon gata. Nyang peureulèe geutanyoe awak nyoe bèk meuganggu. Nyang teungoh tapeulaku lagèe nyang geuyue lé Rasulullah beu ék tapeulaku, ubé ék. "Man kafalal yatima wa li ghairi," orang yang menanggung beban anak yatim. Na neuteupeue lé beban nyang keu ubé buet. Beban bagi anak yatim dan anak-anak yang fakir lagi miskin, mereka bukan terbebani dengan biaya hidup. Beban agama yang dia tanggung. Dia tidak tahu jalan mengamalkan agama. Nyoe nyang geuyue peurunoe lé Rasulullah. Berikan, dampingi mereka sampai mereka mengakui, mengimani, menjalani agama sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Yakni nyang taneuk peugah, Rasulullah geuyue bela awak nyoe, geuyue jaga, geuyue bantu awak nyoe, sampai awak nyoe muphom agama. Nyoe tugaih geutanyoe ramé-ramé untuk peuturi agama keu aneuk miet nyang membutuhkan, karena dia sudah pincang kehidupannya, orang tuanya sudah meninggalkan dirinya lebih awal. Hana ureuëng teungku lam donya nyoe. Awaknyan hawa jeuet keu aneuk yatim. Soe lé ureuëng nyang ka yatim, gobnyan geumeukaôi droe geubeujeuet keu aneuk yatim, keucuali aneuk miet nyang hana muphom. Miet aneuk miet hana muphom, lagèe malam nyoe na teuh aneuk miet. Bai kalon nyang geujok seudeukah lé ureuëng ramé-ramé. Yah nyang na moh saoh i rumoh, nyan dewan tu itanyong bak mai. Hai mak, oh, abu tanyoe nyang meuninggai. Pakon itanyong pajan meuninggai, iji hawai. Ini jak teurimong ija krong pri malam nyoe. Galak i ramé-ramé, ramé ureuëng sayang. Na aneuk miet ikheun, mangat mak jeuet keu aneuk yatim. Pakon, kami tanyong jeuet keu aneuk yatim, geubri khanduri saat. Rata ureuëng jak hôi rumoh jak ngieng geutanyoe. Nyan beuneuteupeu cuba. Nyan meunyo aneuk droen ka ipeugah haba meunan, nyan meunyo ka aneuk droen keuneuk meuninggai gabui. Nyan jih kana harapan nyang laén. Pakon roh ipeugah lagèe meunan? Dia itu tidak yatim, tapi kehidupannya bagaikan anak yatim. Man hana iteu'oh peugah sagai. Hana iteu'oh bicarakan sagai. Nyoe nyang tanyoe peubuet malam nyoe. Beban yang ditanggung oleh mereka. Taci peuringan Teungku bacut sapo. Seudeh that Teungku jeuet keu aneuk yatim nyan. Ilôn beu-o lôn peugah masalah awak nyoe trang-trang that. Karena memang jiwa lôn ka mulai berbeda ngon awai-awai baroe jih. Lheueh lôn nonton-nonton awak nyoe i dayah, lôn kalon aneuk yatim, aneuk-aneuk miet nyan nyang bermasalah. Padahai watèe yatim lôn jameun hana lagèe aneuk miet nyang trok-trok nyoe. Rupanya kesedihan mereka luar biasa. Ramé lôn ngieng aneuk yatim, nyoe lôn peugah bèk na lé lam gampông tanyoe meunan. Han göt Teungku donya nyoe. Ad-dinu asasun, agama pondasi. Kalau ada orang yang tidak mau mempondasikan hidupnya melalui aturan agama Allah, maka jangan pernah engkau berharap hidupmu akan aman dalam dunia. Artinya apa? Islam solusi kehidupan. Bagi manusia yang tidak mau menjadikan Islam sebagai solusi, jangan pernah bermimpi kamu akan nyaman berada dalam dunia. Tanyoe ureuëng Islam, na ureuëng Islam geujak mita solusi kon bak Islam. Ureuëng meukat, tanyoe ureuëng Islam. Buet meukat. Tajak mita cara meukat lagèe akai Cina. Nyan reuloh neuh. Ureueng Islam meukat ngon cara Islam. Ureueng jak u blang, neujak u blang lagèe cara Islam. Bèk neujak u blang deungon cara ureueng kafé. Kafé nyan ijak u blang hana aturan. Imita péng hana aturan. Dalam rumoh tangga hana aturan. Artinya aturan Islam. Kenapa Allah Ta'ala menurunkan Islam? Islam adalah solusi bagi manusia yang dipilih Allah untuk hidup tenang dan aman dalam dunia. Islam nyoe kon aturan nyang hana beutôi. Geubri Islam lé Allah Ta'ala ngat teunang udép, geuyue seumayang limong watèe, ngat meuho arah woe bak Allah. Pakon geuyue seumayang siuroe simalam limong watèe, tapeupaih kompas ngat trok dalam syeuruga. Lagèe ureueng geujak u laôt, na kompas bak bot, bèk hana geuteuho woe, bèk roh meuwoe keudéh u India. Tanyoe seumayang siuroe simalam limong watèe, nyan kompas untuk tawoe bak Allah, artinya beuselalu dalam aturan Allah. Tateubiet beungoh, cot uroe meuhadap kiblat siat, cingieng keu barat siat. Abéh jiôh-jiôh that tajak, meunyoe tanyoe jiôh that talangkah dalam dunia nyoe, han tatem hadap Allah, maka engkau akan dinampakkan arah Iblih. Iblih akan dituka kiblat geutanyoe. Kiban kiblat Iblih? Ditanom dalam até geutanyoe cinta dunia seupenuh hati. Ureueng hana seumayang tu karena hawa keu péng. Péng tan, tapi geumita péng uroe-uroe malam. Ladôm ureueng ka kaya, geupéng geucukôp le, gobnyan hana geuibadat. Sampai deungon malam nyoe teungku gohlom geutu'oh rasakan keuseunangan ngon le péng. Pakon? Karena seunang kon bak péng, bahagia kon bak péng. Senang dan ketenangan itu ada dalam hati. Hati ini milik Allah, harta ciptaan Allah. Hati geupeuna lé Allah. Meunyoe peureulèe keu udép seunang, bèk bak péng talakèe, bak soe talakèe keuseunangan? Bak Allah. Ureueng gasien gohlom teuntèe gobnyan susah. Ureueng kaya gohlom teuntèe gobnyan hana masalah. Ureueng meupangkat ngon jabatan gohlom teuntèe gobnyan aman bak geulangkah dalam bumoe Allah. Nyang le takalon masalah, nyan keuh ureueng nyang plueng bak aturan Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Berani meninggalkan aturan Allah, maka bersiaplah engkau akan mendapati azab Allah dalam dunia yang dipercepat. Putra azab yang paling cepat, ma'isyatan dhanka, hidup kita akan selalu dalam kesusahan. Lagèe tanyoe rasakan uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe pemerintah ka geumeusalah sabe keudroe-droe. I DPR peusalah gubernur, di gubernur ni peugah hana bèrèh DPR, oleh nyan watèe dudoe ka meurumpok dua ka ijé kupi lom ka salah ureueng gampông. I tanyoe ureueng gampông ka tapeusalah ureueng nyan. Hai. Neupike lé droen seuleusai masalah ngon tameudawa, tameupeusalah-peusalah. Nyoe ka lôn peugah hayeue BMU beuh. Bak BMU dan WPU, ureueng droe meuinoe video nyoe hana hireuen lé. Putra BMU nyan. Inoe lam sagoe tanyoe juga na tapeugöt contoh. Artinya rumoh bantuan seala kadarnya kepada aneuk yatim, fakir miskin yang membutuhkan. Tameuripée péng bacut-bacut sapo. Nyang taneuk peugah ka 80 boh rumoh lheueh ngon pergerakan bersama. Nyan kon péng BMU nggu, péng ureueng droe. Termasuk inoe ilôn ka jok nyoe na donatur tetap. Walaupun ilôn gobnyan hana lôn tutoe nan, gobnyan biasa geutuléh nan droe keu hamba Allah. Na le geujok 50 ribèe. Asai geudeungoe ka ipeugöt rumoh BMU, ka geukirém péng melalui rekening BMU dari hamba Allah lôn ka jok 50 ribèe. Na daripada hamba Allah laén inoe daerah nyoe, 10 ribèe, teutap geujok. Man lheueh péng 10 ribèe. Ék lheueh rumoh ngon péng 10 ribèe. Nyang kana teungku dum agoe lheueh. Ka 86 boh, saboh rumoh 60 juta, taci kali 60 juta kali 86, padum miliar kana péng. Artinya nyang taneuk peugah pakon berjalan. Coba gabungkan kekuatan, insya Allah Taala selesai. Bèk lé tameudawa syara meutuah. Padahai meunyoe tanyoe taneuk santôn aneuk yatim, ilôn ka jok nyoe padum boh desa? Lapan. Penduduk nyang ka dewasa inoe di Lhok Kaju, inong agam padum droe? Hana soe pileue? Kira-kira. Na 10 ribèe? Leubeh na? Leubeh. Kiban nyoe, na bileueng-bileueng ureueng jak-jak lam jurông. Na peunteng ma tanyong biet? Peunteng. Nyoe meunyo ka kutanyong berarti peunteng. Kira-kira na ureuëng inoe dalam pemukiman geutanyoe nyang lapan boh gampông leubeh kureueng meu-12 ribée droe? Nah, 10 juta jauh. 2 ribée treuk pungo. Hai pu hana warai geulée. 10 ribée. Teubeutôi jih meunyoe nyoe acara nyang tanyoe peugét hana payah tajak plueng keunoe plueng keudeh. Ureuëng i luwa meunyoe geuneuk bantu, nyang ka geuteubiet dalam rantau, alhamdulillah. Nyoe ukeue bék jok-jok nyoe tok. Maulid nyoe ataupun mak meugang ikeue nyoe. Aneuëk yatim nyang sikureueng 15 droe tanyoe. Nyoe jih beuna gét sie uroe meugang. Droeneuh bang nyang ka neujak meurantau. Ramé ureuëng udeb lam rantau. Droeneuh aneuëk yatim. Droeneuh ureuëng gasien. Bahkan meunyoe ilôn ka ju nyoe ilôn na ngon lôn teungku saboh glah. Saboh glah ngon lôn nyang meundi-undi. Dan na ureuëng saboh glah ngon lôn. Seperjuangan satu lokal. Gurée geutanyoe Teungku Mukhtar. Nyai kamoe saboh glah jameun, sapat meuguet. Na ureuëng nyang saboh glah ngon lôn dari Tajizi. Nan geuh Teungku Ridwan. Kamoe meukeubun jameun Teungku Lhok Kaju, geutat treb kamoe seutôt aneuk kutoho nyoe keuneuk beuet Yasin ngon empat. Nyan na meureumpok nyan peugah that, droe kawan ka keuneuk beuet Yasin sang lé biya. Kon lôn beuet Yasin keu peue laén, hawa lôn keuneuk meureumpok. Kareuna lheueh geuwoe u gampông, hana meuho lé tang uroe nyoe. Watée nyan, i kamoe saboh glah, sapat beuet, sapat mula. Kareuna keuteubatasan ekonomi, nyoe ceurita haba bunoe. Gobnyan ureuëng carông. Carông neuh, até inoe i gampông gobnyan na peureunah geubeuet i gampông, dudoe geujak keudeh Mudi, saboh glah ngon lôn. Ureuëng carông gobnyan jeuet keu kitab. Dan i kamoe seuréng meuulang beusama. Teutapi dudoe payah geuwoe u gampông, keunapa? Kareuna uang tidak mencukupi, biaya udeb han seb. Hana paih peutheun droe. Watée dudoe geuwoe u gampông, geujak beuet u gampông lom. Dudoe-dudoe lôn deungoe gobnyan ka geujak meurantau ka trok keudeh u Jakarta. Meunyo ka trok u Jakarta ka le péng ka toe ngon Pak Jokowi. Ha, ka toe ngon BI ka meunan. Meunyoe teukeudi geutanyoe tameujok-jok bacut-bacut sapo, hana payah teungku donatur luwa, hana payah peugét proposal. 10 ribée sapo mantong talakée bak ureuëng nyang na di Lhok Kaju. Mandum ureuëng, ureuëng inong jok 10 ribée, ureuëng agam jok 10 ribée. 10 ribée sapo tajok. Sibuleuen sigoe tajok péng 10 ribée, ataupun bék sibuleuen sigoe. 3 buleuen sigoe, sigoe keumukoe. Ateueh nama ka trok watée keumukoe, kubah péng 10 ribée, droeneuh 10 ribée, ureuëng laén 10 ribée. Ateueh nama ureuëng nyang ka umu 15 thon watée, kubah péng 10 ribée untuk seudeukah. Bak soe tajok? Tajok bak keutua peumuda gampông maséng-maséng. Lé keutua peumuda bak soe ijok? Ijok iji bak teungku imum. Ho tamé péng nyan? Péng nyan tapeusapat untuk tabagi keupada aneuëk yatim. 3 buleuen sigoe kon jak preh, sithon sigoe santon yatim. Kon jak preh 4 buleuen sigoe. Nyoe meunyo na mulod untuk lom. Óh lheueh nyan rab puasa meunyo na, uroe raya ka tuwoe ju ka sibok keudroe, dan uroe raya jih brat lom. Peue atra nyang ka tapeubuet lé geutanyoe? Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Tanyoe tapeugah droe ureuëng beriman. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, edna na taamalkan. Adakah kita tahu pengkhianat Islam itu yang pertama, ureuëng hana sayang keu aneuëk yatim, artinya ureuëng han tem bi arahan keu aneuëk yatim ngon ituri agama Allah. Meunyoe aneuëk yatim nyoe hana ituri agama Allah, peue soh-soh syara meutuwah nyang agam-agam watée rayeuk eunteuk lagée ka tangieng, jeuet keu toke chip lam gampông. Soe tukang beukat chip lam gampông? Aneuëk yatim ku. Man uroe nyoe jih ka rayeuk, karab yatim aneuëk gob deh, karab yatim aneuëk, karab yatim nami laén. Nyang tukang meukat sabé lé nyoe soe? Aneuëk yatim. Aneuëk yatim ka rayeuk. Ureuëng gasien. Nyang tukang meujudi, nyang peureulée bubagaih kaya soe? Gobnyan ureuëng kaya, tapi galak geumeujudi. Nyan meunyo tapeuriksa, gobnyan teumayak keu jameun yatim. Nyang beda peugah kon, meunyo kon meureumpok ngon lôn sadreue. Ka lheueh kupareksa lôn beda peurunoe lôn. Nyang ka lheueh tangieng. Artinya mayoritas daripada mereka. Cuman bacut teungku ureuëng peubuet jahat daripada kalangan ureuëng kaya. Ilôn lôn meureumpok ngon ureuëng Kapolres. Artinya dengan tim, dengan awak Reskimo, awak tim polisi-polisi yang menangani kriminal-kriminal dalam masyarakat, baik dengan Polres Sigli, Polres Pidie, Pidie Jaya, Polres barang-barang Kampar. Watée na acara-acara lagée nyoe lôn meurumpok, lôn tanyong secara terang-terangan. Watée na acara lôn meuseue acara pat ba LP. Nyan di acara bak LP, acara bak penjara, bak teumpat ureuëng nyang ka salah-salah, nyang ka idrop, nyang ka diputuskan huköm, lôn teumanyong bak keupala LP. Neuci peugah nyang beutôi. Padum droe anggota nyang na, padum droe ureuëng beuet inoe. Hai ureuëng tamong lam penjara ka ureuëng jak beuet. Nyang ka jak beuet pageue ka manyang hana pat plueng lé. Jameun plueng-plueng dayah grob-grob pageue, nyang po grob lom han trok lé. Tapi adak trok lam penjara ureuëng han geuseumayang. Lôn tanyong, padum droe ureuëng inoe? Aneuk murit droe padum droe? Geujaweueb na nyang 400 droe. Ka jeuet 400 droe. Nyoe 400 droe nyoe dari kalangan bagaimana? Maksud jih ya, peue aneuk ureuëng gasien, peue gobnyan ureuëng gasien nyang trok keunoe, ureuëng kaya, pejabat ataupun pakriban? Geujaweueb, 98% Abiya penghuni penjara nyoe latar belakang gobnyan, watée tapareksa riwayat keuluwarga gobnyan di gampông, aneuk yatim, ureuëng gasien. Teujawab. Pane na tapeuna-peuna haba. Pakon ureuëng gasien geulôb lam peunjara? Gara-gara geuceumeucue. Pakon geuceumeucue? Aneuk ngon peurumoh geudeuk i rumoh. Kiban han geuceumeucue? Soe ureuëng nyang galak ngon aneuk deuk? Meunyoe gobnyan na gaséh sayang, teutap geucok ata gob. Masalah desya geuteupeue, tapi teupaksa syara meutuah. Nyang meukat sabe nyan, nyang meukat-meukat sabe nyan tho, aneuk yatim cit tapi ya. Pakon jih tamong i meukat sabe? Mak i watée nyan i rumoh sakét, adoe sakét, péng hana. Phon ipeubuet teupaksa, dudoe karena ka mangat na péng, ka mangat lagée nyan, ka keu dilanjutkan pekerjaan nyang salah nyan. Nyan gara-gara hana pendidikan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, kenalkah kamu siapa yang mengkhianati Islam? Meunyoe aneuk yatim nyoe hana soe tangani, maka ureuëng nyang nonton mandum pengkhianat. Yang namanya pengkhianat namanya munafik. Ureuëng munafik teungku adak gét that geuibadat. Hi dalam donya nyoe ahli ibadat, uroe kiamat asoe neuraka. Bék mayang-mayang syara meutuah. Tapi yôh keudeh. Bék lé geutanyoe roh dalam kawan ureuëng tiep-tiep boh aneuk yatim ngon fakir miskin. Bak BMU limong droe ureuëng sagai. BMU pusat limong droe. Nyoe inoe na BMU daerah. Na DPW, na DPD ureuëng Pidie. DPW, DPD, BMU Pidie. Artinya malam nyoe geujak, karena lôn sebagai ketua, walaupun anggota kadang-kadang gurée lôn. Lôn lakée meuáh kon rayeuk lôn, tetapi lôn nyan duek bak BMU nyan neutunyok lé ayah tho, lé ayah jinih. Ayah sebagai pemberi instruksi, lôn tukang eksekusi. Ngon lôn tok lhée droe. Limong droe sagai BMU pusat. Rumoh nyang ka lheueh 86 boh. Karena yang memberi arahan cuma satu. Beurangkaban droeneuh lakée rumoh meuseu, seb syarat ini itu meuhana geuinstruksi lé ayah hanjeuet. Ilôn keucuali geupeugah, nyan ata nyan ci urusan droe kaju. Nyan barô lôn ci peubuet. Nyang taneuk peugah anggota lôn kon ureuëng pesantren. Ureuëng iyup lôn lhée droe nyoe kon ureuëng dayah anggô. Mahasiswa, artinya ureuëng nyang lewat kuliah. Ketua pergerakan, Bapak Murtala nyang meutuléh-tuléh bak Facebook nyan, nyang teuh Pak Murtala nyan, pat soe lé geuh nyan. Ureuëng pesantren bukon kon, geuh nyan ureuëng sarjana teknik, geukuliah di Banda Aceh. Kon ureuëng pesantren nyan. Óh lheueh nyan sidroe treuk sarjana pertanian. Gobnyan uroe nyoe geukeureuja bak Polhut bendahara. Nyang sidroe treuk gobnyan ureuëng aktivis sosial. Pat nyang na pergerakan sosial na geuh. Nyoe keuh lhée droe ureuëng peuet ngon lôn. Kompak. Peue kompak hana tapakat meudawa. Islam nyoe akan bangkit, Islam nyoe akan berjaya kalau seandainya para orang-orang yang mengakui dirinya Islam kompaklah terhadap sikap dan arahan yang engkau berikan. Bék lé tameudawa. Nyoe buet nyoe berjalan karena geutem ureuëng kaya, karena sepakat ngon ureuëng gasien, karena geutem keuchik, karena geutem mukim, na izin bak imum chik, item tanggong jaweueb di remaja masjid, adak beurangkaban raya acara selesai. Yang penting kompak. Dan nyang tukang peugöt spanduk, nyang tukang peugöt surat izin, mereka itu bukan orang pesantren, tapi dia itu orang yang ada dalam pendidikan umum. Aneuk kuliah, Ambu. Bèk lé tameudawa. Aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh kuliah, hai adoe meutuwah mahasiswa dan mahasiswi, beulajarlah nyang beunar, wahai adinda. Ci meurunoe beubeutôi. Watèe raya ka, watèe gata ka rayeuk singoh, ka tamat sikula, taduek lom sabe-sabe keudroe-droe geutanyoe. Nyang woe dari dayah, arahkan mereka untuk agama. Nyang na ileumèe donya, gabungkan untuk majukan agama. Maju Islam baroe jih, Teungku, ureueng macam-macam. Na ureueng gasien, na ureueng kaya. Bak masa Rasulullah peuet droe sit ureueng. Nabi sebagai pemberi instruksi, Nabi geuteurimong dari Jibril, Jibril geuteurimong dari Allah, Rasulullah geupeugah bak peuet droe ureueng. Soe peuet droe ureueng nyan? Artinya anggota inti Khalifatur Rasyidin, Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali. Peuet droe. Limong ngon Nabi, Nabi sidroe, sahabat peuet. Seungab karu dalam donya. Kon gampông geupeuseungab lé Nabi, nanggroe seungab. Ubena kafé nyang na dalam donya nyoe, mereka tak seorang pun, tak ada negara manapun, hana raja kafé nyang beurani pakat prang agama Islam. Hana ureueng kafé nyang teujeuet mayang-mayang ngon ureueng Islam. Kenapa? Karena mereka tahu kekuatan Islam. Yang memberi perintah siapa? Rasulullah. Nyang peujalan perintah nyoe soe? Cuman peuet droe ureueng. Man sahabat laén paki? Orang yang menjalani perintah. Kon jabatan Teungku peureulèe, kepercayaan. Allah Taala ka geubri keupeurcayaan keupada geutanyoe iman dan Islam. Ci pahami bacut-bacut. Geutanyoe lam gampông, kon peuet tapimpin gampông. Keuchik sidroe, teungku imum sidroe, tuha peuet, kon peuet geulapan. Karu rata, rata jurông. Nyoe putra kapiasan. Nabi donya geupeuaman, kon gampông, donya aman. Ngon keukuatan Islam baroe jih. Geutanyoe lam gampông Islam mandum, tapi karu Teungku rata dusun. Nan tukon pakon? Karena asas agama hana bak geutanyoe. Pondasi tanyoe tapeugöt gampông, pondasi gampông tanyoe uroe nyoe kon agama, tapi pondasi gampông uroe nyoe péng. Donya pondasi jih, donya tapeugöt ngon donya, sampai ngon kiamat hana sapeue na. Nyang keujeuet lé gurèe tanyoe bunoe geuyok-yok, geupeugah, brat geupeugah, "Tolong neujak bak majelis taklim. Wahai masyarakat, neujak beuet. Bèk gadoh tameupeusalah-peusalah. Dum na beuet lam gampông Teungku mantong na syèh-syèh, peue lom hana beuet sama sekali." Nyang lôn bileueng ureueng bunoe, tapeugah leubeh kureueng lapan boh gampông na ureueng 10 ribèe. Meunyoe tabi 10 ribèe sapo, droeneuh 10 ribèe, ureueng laén 10 ribèe, taci peusadar droe aju, 10 ribèe mantong. Bèk le that, han kaya deungon péng 10 ribèe, han papa deungon péng 10 ribèe, takubah han kaya, tameuseudeukah han gasien. 10 ribèe mantong. 3 buleuen masa, tareumpok péng 10 ribèe syaram tu. Na ci jaweueb sigoe. Hai, meuteumé péng 10 ribèe, oh watèe masa 3 buleuen, tateumé. 10 ribèe sapo meureumpok? Neujok. Nyang kunyang lom dia biar. Hom na, ilôn kupeugah ka lheueh. Singoh meunyoe teukeudi uroe kiamat, geutanyong lé Allah Taala bak droeneuh. Neujak peudaleh lôn hana kupeugah. Idéh kusidang neuh beuh. Idéh blang padang mahsyar tameusidang-sidang neuh. Artinya ka lheueh tabi arahan. Nyan percuma tapeugah 10 ribèe, kon seureutoh. 10 ribèe adak beurangkaban gasien ureueng inoe dalam donya nyoe, meunyoe lawét nyoe péng 10 ribèe leubeh, BLT padum buleuen sigoe jok? Sibuleuen, he. Oh, hana BLT na ngon bukan? Na kah? Padum jok? Ira ko na ibi. Engka jangan aku duduk, padum? Seureutoh. Lhèe. 10 ribèe tameuseudeukah sibuleuen sigoe. Keunong corona teuh. Keunong ko. Peue han keunong droeneuh Abiya, meurana teuma-teuma seudeukah. Cit liet bak ma neukon. Cok ka kukheun. Liet. Liet. Kriet. Sehingga tanyoe tapike kaya deungon péng 10 ribèe. Ci peugadôh kriet nyoe bacut sapo. 10 ribèe mantong. 10 ribèe takali 10 ribèe, itu biet péng 100 juta, hai macut bèk tinggi-tinggi. Nyan keuh peureulèe bunoe kubileueng padum droe ureueng inoe di gampông nyoe. 10 ribèe kali 10 ribèe, jeuet keu péng 100 juta, kan 10. 100. Meunyoe jok 10 ribèe sapo, ureueng 10 ribèe droe, 10 ribèe sapo tajok jeuet péng 100 juta. Man até tapeusapat dan treuk meunyoe na meurumpok péng 5 juta, pakon 5 juta, nyan inan barô tateupeue. Lam 10 ribèe nyan le ureueng pungo ngon ureueng waras. Tika pakat meuseudeukah ka peupungo-pungo droe. Ka deuet ureueng, ka seudeukah siat-at, ka pulan, ka pulen. Padahai ureueng lakèe seudeukah nyan kan geuilanya agaknya. Berbangga, berbahagialah kamu, kalau ada orang yang meminta sedekah dari hartamu untuk engkau infakkan. Ureueng pakat geutanyoe meuseudeukah, nyan teupeu ineuk peutamong tanyoe dalam syeuruga. Sabab harta tanyoe begitu tameuseudeukah, langsung geuteurimong bak catatan malaikat. Meunyoe tameutem-tem nunggu, 3 buleuen sigoe na santunan aneuk yatim. Meunyoe tatem peusapat sibuleuen sigoe, 10 ribèe mantong. Ataupun bèk 10 ribèe, 5 ribèe lam sibuleuen. Na cit péng 50 juta teuh. Awak nyoe na 90 droe, ataupun 95 droe. Meunyoe teukeudi awak nyoe na 100 droe, na péng 100 juta, sibuleuen aneuk yatim dari tanyoe ureueng Islam. Bèk neuharab bak peumeurintah mandum. Peumeurintah droe yatim piatu nan teupeu. Nyan mita peuriksa tibèe yatim piatu du. Kepala-kepala dinas nyan hana lé mak geuti, hana lé ayah geuti, seudeh-seudeh that udép. Ramah-ramah sama-sama seudeh. Tidak peugah kan yatim, ijeuet peugah, kamoe yatim piatu teudeungoe. Santun, karena hana sama persepsi. Tapi kalau semua orang mengerti, insya Allah Aceh nyoe akan kembali makmu lagèe baroe jih. Meunyoe tatem meujok-jok nunggu, meunyoe ban saboh Aceh jok 10 ribèe sapo, ureueng Aceh 5 juta droe. Takali 10 ribèe sapo, jeuet péng teungku 50 miliar. 50 miliar neujok bak kamoe BMU, mandum péng 50 miliar kujak bloe triplek, dub nyang krek eunteuk tabileueng. 50 miliar tabloe triplek, beuneumbot. Oh, hana soe bileueng. Tacok triplek ma 50 miliar, tajok bak utôh. Maté utôh, gohlom habéh triplek, nan teupeu. Ubena rumoh ureueng gasien lheueh mandum. Ubena rumoh aneuk yatim lheueh mandum. Yang penting kompak. Hadirkan dulu rasa kasih sayang. Beusama pikeran geutanyoe. Han bahagia tanyoe ureueng kaya, meunyoe hana seujahteura udép ureueng gasien. Sabab ureueng gasien nyoe akan menjadi ancaman bagi geutanyoe ureueng kaya. Meunyoe aneuk ureueng gasien nyoe hana agama, dia akan berbuat semena-mena di ateueh harta ureueng kaya. Nang keu jipayah peubuet mandum. Ilôn hana lôn lakèe sapeue bak droeneuh malam nyoe. Neumeudoa keu lôn beuseuhat lôn. Beu-ék lôn peutimang aneuk miet nyoe nyang na hidayah. Dan neumeudoa keu lôn mak saboh treuk, wa macam dan neumeudoa. Beuseuhat, beugöt akai. Ya Allah, Teungku, neubi Abiya nyan beuseuhat geuh, beugöt akai geuh. Ka sép. Mah hana payah beukaya Abiya? Hana, sabab até kaya gohlom teuntèe geuh akai. Ilôn nyang penting akai, nyang lôn doa, lôn yue lakèe doa bak droeneuh, dan droe lôn doa, Allahumma ahsin khalqi, Allahumma ahsin khuluqi, kama ahsanta khalqi. Itu doa Rasulullah. Ya Allah, baguskan akhlakku sebagaimana Engkau telah membaguskan kehidupan jasadku. Nyang penting akhlak Teungku beugöt. Meunyoe hana göt akhlak, lôn han kutueng lé aneuk miet nyoe hidayah. Nyan soe-soe aju kadang-kadang aneuk miet nyang ka trok nyan kujak woe. Pakon? Karena hana göt akai teuh. Man ureueng droeneuh inoe ramé-ramé. 10 ribèe droe ureueng lam gampông. Nyan aneuk yatim 100 droe hai neupeutimang. Masya Allah. Hanya Allah yang lebih tahu apa yang sedang terjadi dengan geutanyoe. Semoga ke depan, teuh ke depan dari malam nyoe, Nyoe malam nyoe takheun na tajok seudeukah keu awak nyoe bacut sapo. Na seudeukah kadang ala kadar. Nyan seudeukah nyan jeuet dipergunakan keu jajan meunyoe ijak sikula, ataupun jeuet ijak bloe silap-silap meusipasang keu ijak beuet. Hai mak meutuwah, malam nyoe awak nyoe na péng. Itheun kadang 3 minggu, meunyoe itheun. Minggu keue awak nyoe mantong peureulée péng, mantong udeb dalam donya nyoe. Nyoe pat icok lom. Meunyoe aneuk yatim seudeh, ureuëng gasien geuklik, nyoe nanggroe nyoe seulalu dalam bala. Nan tukon corona hana habéh-habéh. Ureuëng kriet-kriet that. Ureuëng kriet jiteubiet corona. Kriet akai, kriet pikeran, kriet harta, kriet dumpeue. Artinya treun bala. Asai ka le maksiet lam nanggroe, sikai teubiet peunyakét taun. Man lawét nyoe karena nanggroe modern, maka namanya juga modern, namanya corona. Pakon corona na ni? Nyan payah tanyong bak awak boh phon. Nyan sama lagée keunong taun i Aceh. Keunong peunyakét virus jameun i Aceh, na geukheun peunyakét taun. Pakon geukheun peunyakét taun? Hana geuteupeue boh nan peue laén. Si taun na ni. Basa Arab taun, basa Aceh taun. Pajan keunong peunyakét taun? Watée ureuëng jameun lalée ngon buet sandiwara kon. Nyoe bukan? Ureuëng ka lalée geujak péh rapai rata gampông. Meugreb tan, isya han, suboh han, lalée ngon péh-péh rapai. Ureuëng ka sibok ngon seudati rata sagoe. Ureuëng ka sibok ngon sandiwara. Nyang inong agam ka meusapat-sapat bak lapangan. 3 buleuen geunonton-nonton seudati, mutah siréng, sidroe-droe beh lidah ureuëng jak. Nyan baroe jih, ilong lôn rumpok ngieng. Nyang lôn rumpok ngieng ilong peunyakét mutah siréng. Nyan peunyakét taun, hana ubat sabab. Meuninggai ureuëng, rubah ureuëng pék pok, hana sép lôn han lam rumoh sakét. Baroe jih teungku han lam rumoh sakét. Lawét nyoe karena ka lagée nyoe han lam rumoh sakét. Peue sabab? Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Hana geubri bala lé Allah keucuali desya geutanyoe ka le, dan hana gadôh bala nyang ka geujok lé Allah keucuali tanyoe nyang ka tatheun bala, tatem taubat, tameungaku salah, takeumbali droe bak jalan nyang geuridha lé Allah. Tidak akan pernah bala ini kembali. Allah Taala han geupeugadôh bala nyang ka na, illa bi taubatin, kecuali mandum sepakat geutanyoe untuk bertaubat. Taubat daripada segala akhlak yang tak terpuji. Nyang teuh akhlak yang tak terpuji, beu-o seumayang, beu-o ibadat, beu-o meuseulaweuet. Gadôh mupaki, gadôh mufitnah, gadôh peugah salah gob, gadôh tamupat rata sagoe. Itanyoe gadôh tapeukriet droe, teukabu, riya, ujub, dan lain sebagainya. Nyan mandum sifeuet nyan nyang geubanci lé Allah. Han tatu'oh peuubat cara meutuwah, meunyoe hana tatem jak beuet. Makanya Nabi geukheun, "Al-jahlu ra'sul kabisa." Dasar kejahatan mula-mulanya karena kebodohan. Meunyoe han tatem jak beuet, pasti geutanyoe akan jeuet keu ureuëng bangai. Al-jahlu ra'sul kabisa. Ureuëng bangai akan selalu berbuat salah. Al-jahlu ra'sul kabisa. Dasar kejahatan dikarenakan kebodohan. Meunyoe tanyoe ka bodoh, meunyoe tanyoe ka bangai, nyan nyang phon deuh bak ulée teuh, nyang teuingat bak até teuh, kon akhirat teungku. Singoh pat tamita péng. Lusa pat kumita péng. Nyoe péng ka na dumnoe, pat kumita lom keuneuk bloe méuh meudua manyam treuk. Geutamah lé ulama, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati, bulo keu donya, disinan keuh sumber manusia berbuat dosa. Watée dosa ka le, nyoe karena ka le that dosa. Nyoe rata sagoe teungku tangieng ureuëng ka abéh bulo keu donya. Mandum gampông na péng riba nyoe kan. Pakon han jaweueb sabab roh droeneuh nunjok. Rata jurông na awak cok péng simpan pinjam. Riba, hareuem, hana urusan. Nyang penting péng na. Menghalalkan segala cara demi mendapatkan kekayaan dalam dunia. Nyoe keuh nyoe bala geubri lé Allah. Neupike, meunyoe hana tapiôh Allah Taala geupeupiôh bala nyoe. Han teungku. Ukeue nyoe leubeh raya lom. Siap-siaplah untuk menderita lebih berat. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang tak mau tunduk terhadap perintah Allah, maka bersiaplah engkau akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Mandum teukeunong. Ilong pih keunong cit. Ilong gara-gara corona-corona nyoe, droen keunong, lôn keunong, mandum keunong. Aneuk-aneuk yatim ubit-ubit keunong. Peue keunong? Ngon gara-gara corona nyoe ka treb, sehingga ekonomi hana gét berjalan, ureuëng meukat hana gét lagot, padé hana meuhai bloe, dum peue Teungku dalam kehancuran. Ujong-ujong jih trok bak aneuk yatim menderita karena teudapat-dapat santunan dan kadi meureumpok keuh. Karena kadi péng kan mandum keunong dalam bala, man ék mantong lagée nyoe, han ék tapeugah, meunyo han ék taubat syedara meutuwah. Semoga tanyoe geupeutobat lé Allah, geupeusadar geutanyoe lé Allah untuk berbuat ibadat. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah infak nyang ka teukumpul bak malam nyoe nyang kana dari uang celengan 1.667.000 rupiah. 1.667.000 rupiah. Terima kasih di atas perhatian, terima kasih di atas infak yang diberikan. Semoga Allah Taala akan menggantikan dengan yang lebih baik bak masa yang akan datang. Sekali lagi, terima kasih. Mandum-mandum tanyoe beuna dalam taat, beutatem taubat, beutatem ibadat. Perhatikan amanah Allah, leubeh-leubeh perkara aneuk yatim dan fakir miskin. Bék galak that keu donya, supaya geutanyoe ngon ék taamalkan agama. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.